IFM News. Lokal. Nagbalin nga emosyonal ni Mr. Gani Respicio, may isang amaken trending at tricycle driver ang nagpalibreng sakay, di na minsan ngal daw, iti syudad Tilawag, aputa nakapasat ti anak na iti kina CPA wenno Certified Public Accountant. Kuna ni Mr. Respicio, ngayon obra na daytoy kadwa na iti baruna, agaputa kayat da, nga agyaman kadagiti amin na timulong kadakwada kang runaan na kadagiti pasaheros da, agaputa iti panag tricycle driver, iti nangisakad, iti panagturpos ni Janela akas bilang CPA. Imbatad ni Mr. Respicio, nga iti naamuanda iti resulta ket nagbalindang emosyonal gapo taarig na nangabak da iti biag gapo iti daytoy. Daytoy man iti paset iti panagsarita ni Mr. Gani Respicio. Wala nga nakaragdagsak kami ata iti nakaruar ni parwar ti PRC ti resulta na dati panag-exam da ay kit alaon na kalat parbangot pero may nga hip-ibit ni bakit ko pero sa nga kore kami lang makasangit ini atau sinunod yung may sakwa tricycle driver makapabasak di CPA basta, di ko na nakasak kami nga makapap proud kami na ganda ka basta ko na ako besak lang ng tricycle driver magipaspasada puti ko na akong kit isang gayod, isang tuba kasi silungan. Dayta iti paset iti panagsarita ni Mr. Gani Respicio. May nagiti daytoy ket manamnama ngayon ton umayalawas ket agisayang kadamanen iti libre asakay para kadagiti pasaheros iti syudad Tilawag kas bilang panagyaman da. Dayta iti damag manipod iti syudad Tilawag para iti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.